Komið í sæl og blessu og verið hjartalega velkomin á Special Olympics mót hérna í leirunni. Ég heiti Magnús Þorri Arnarsson en í dag ætlum við að fylgjast með mótinu og kíkja á stemminguna hjá leirinu. Komið með okkur. Komið sælir, þið eru stjórnendur Special Olympics mótið hérna á Íslandi. Hvernig virkar þetta? Þá meinarum mótið hérna núna? Já. Jú, þá er ákveðið að reyna að koma á gólfmóti og sjá sem hvernig það myndi ganga. Svona til að efla vitund og jafnvel afla styrkja fyrir Special Olympics. Og þannig að það er bara gengið vonum framar. Og hvað er markmið með þessu móti? Já, það er náttúrulega bara efla vitund. Var náttúrulega aðal markmiðið og svo langa okkur að ná í nokkra krónur. Nú er það bara orðnar mjög margar. Já, daldið. Komið í sælablastið, hvað heitir þú? Ég heiti Guðbjörg. En þú, Sigga? Hvað er skemmtilegast við mótið hérna í dag? Heyrðu, þetta er bara alltaf gaman að spila á leirunni og alltaf gaman að vera með svona góðu fólki. Og bara þetta er flott, glæsilegt mót. Og hvað er markmiðið á þessu móti? Vinna þetta. Ná fyrsta sætinu. Sælir, hvað heitir þú? Ég heiti Jón Singi. Björn Marius. Hvernig leggst mótið í ykkur? Það þá að leggst frekar vel hingað til. Er það að koma úr bænum? Já, já, koma allar leiður ekki auk. Hvað er markmiðið á þessu móti? Markmiðið er bara, þú veist, að hafa bara gaman og reyna sér besta. Langar ykkur að vinna? Helst ekki. Ok, hvernig finnst ykkur að vera að styrkja svona gott málefni, eins og Special Olympics og svona? Okkur finnst það bara virkilega mikilvægt og finnst allir að taka þátt í því að styrkja mikilvæg málefni hvernig sem þú tækir verið til þess og sérstaklega ekki að það gaman að því að með þeim að gera það.